Ciao ragazzi e benvenuti a ancora un nuovissimo video di Brazo Crew E oggi siamo ritornati su G... su Gisk Jam, non stavo a dire Su Disc Jam, insieme a Jumpy e Murray Ciao ragazzi, bentornati Ciao, ciao Voi direte, come si fa a giocare in tre? Non si può Non si può giocare in tre Quindi faremo un piccolo torneo, un piccolissimo torneo Adesso mi scontrerò con Murray Se dovessi vincere contro Murray, Murray giocherà contro JumpyDeck E JumpyDeck se dovesse vincere contro Murray Perché Murray perderà sempre praticamente, vero? Adesso possiamo startare il match Allora ragazzi, 15.000 like per un prossimo video di G... Perché Gisk Jam mi viene? Ma perché... Ma come dici, vuoi dire GTA D? Sì, no, perché in Brasile la D si è pronta quasi tipo G, capito? Allora, Brazo 80 inizia, cattiva Murray subito così Mamma mia Brazo, ti spacca la testa Ti spacca la testa Oddio, mi ricordo più i bottoni Brazo, vedi che è morito Sto capendo Perché cazzo sei scivo? Non mi ricordo, minchia Allora, aspetta, mannaggia Cazzo, l'ho fatto lenta come la fregna Ecco Eccola, infatti, non dicevo No Perché non ho corso? 11 punti Perché non ho corso? Comunque, questo gioco è troppo bello Sto gioco lo rovina le amicizie È molto divertente Dio Bastardo Bastardo Ah, il gioco Perfect No No, che ritardato Aspetta, mi devo realizzare ragazzi, ero un campione Porca droga, è il mio personaggio Che piazza coso, l'ho buttato fuori da un stadio Stupido Vedi che ho sbagliato io Non è che hai fatto Oh, volevi Ma gira sto coso Eh, gira, gira Anche altre cose girano Sua madre gira sulle cazze Cazzi Che cazzo Come il suono da spiedo Sì Oh Eh, eh, volevi muri 37 Sfinti che si è capa No Sono andato liscio Ti faccio i complimenti E poi mi deludico Sì, guarda che ho tifo per te Oh No Stupene Oh, no Attenzione, quello infame Ma è là Por No Oh E lo prende Subito Tindialo Porca troia Andabanna I picchiadotti sto stupido Picchialare Cazzo 18 punti si è prendeto questo tiro 20 Colpo di Dio Oddio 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 No No, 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 no Ho perso 57 1-0 per Murray Mamma mia Il culo sanguinante Murray Murray Sto giocando Tipo Soldi In qualche modo Era lenta, lenta, lenta Ah Oh No Alpo Ma ti piace un corpo Eh, brazzo Sei arruginito Infatti, sì Mi devo allenare No, no, no Mi devo allenare prima, cazzo No, no, no Dai, brazzo Ce la puoi fare Sì, guarda che tiro da Da fichettella Da fichettana vergine Oh, bravo Sì, sì, sì Guarda, si sta concentrando talmente tanto Che non parla No, non parla più No, non parla più Sono un pezzo di merda Mi sta a far culo Eh, perché sei stupido Mi fai le palle facili Capito, ma Cato Non ci sei abituato con le palle Quanto è questa Eh, guardi Questa è merda Che fai Dai, 14 punti Dai, così Recupera Recupera Dai, brazzo Questo set è tuo Lo sento tuo Questo set Ma, non lo so Ma come l'hai fatto? Eh, non te lo dico Palla leggerissima Ma comunque È bella angolata Bravo, brazzo Così menti Boom 40, raga Comunque questo gioco C'è il momento Ma ne so più Che sto messo Oh, ma porca merda Dai, brazzo Un tiro da 10 E sei a posto Perché? Ma perché? Fatto 10 Preciso Grande jumping Non ci sto credendo Mincia, che culo Sì, fai sta No, ho fatto un rollo Spacco il culo Sto set, che cretino No Tiè, fai sta ricarica Maronna, t'ammazzo Mi rispedisco in Brasile Gioca, gioca In che modo? No, però Fai sti tiri infami Guarda che tiro di merda Che mi ha fatto Guarda che Lili fa sempre Questi tiri così infami Quindi preparati Perché adesso Che ha scoperto Ah sì, scusa Non li fa mai Questi tiri No Sono un cretino Minchia sulla schiena L'ha presa al culo Guarda, di nuovo Ho visto? Sì Oh, l'hai presa Mamma mia No, sono un coglione Ciao Non riesce a fare più Il colpo del Dio Ma perché? Non riesce sempre Oh, regà Mi sta romper Guarda che mi stai facendo Il cappottone Ti fa il suo cappotto Cretino Aga fiata Come si vuol dire Oddio Non ci credo Dai Oh, se non faccio il cappotto Chiudo il canale YouTube Non è pieno Chi è? Chiudo il canale Va Dai, mi serve solo Un ace Non me la fa l'ace Boom Ok, ok, ok Mamma mia Fai che ce la rimonta C'è la rimonta qua Madonna Dici Secondo me sì No Secondo me no Porca mamma mia Oddio Madonna No, troppo centrale Chris Toforo Colombo Colpo di Monolasky Prendila Troppo centrale Brazio non l'ha sentito Sai buono Guarda almeno Dai Arrocca Vurta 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 Un altro tiro Da dieci punti E stai a posto Oddio Oddio L'ho presa Mi chiede Devi andare a lavorare Nella tua vita Vurta Corca Madasca Ah Il tiro Fame Bella Oddio L'ho presa Dai Zio Vurta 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 No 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 Vurta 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 Non ci posso credere Eh compa Con la forza di Manuel Aschi ho vinto Adesso tocca a me contro Jumpy Deck Minchia Bell'acquisto Madonna E chi vince fa la finale Quindi posso ancora vincere In vita Esatto Ragazzi Sto in ansia Picchio mafia a giocare a questo gioco Ok Vai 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 Jumpy Deck Voglio vedere di che pasta sei fatto Eh È fatto di pasta di merda Una pasta di merda Una pasta di merda Siamo fatto Oh Wow James Che tecnica ragazzi È zitto Vai rompicciù Oh A capriola L'ha fatto questa A capriola L'ha fatto Zio Che cazzo Ti fa sempre sti tiri lunghi Che non servono a un cazzo Ecco Un cazzo Hai detto Hai parlato Ammazzo Non tu porti male 12 punti Oh brazzo Sei veramente la yella del mondo Vai Ammazzo Dalla Non con il piano No Non l'hai preso Basta No Oddio Mi devo tenere Mi devo contenere Mi devo contenere Con le bestie Faccio il corpo Faccio il corpo Il corpo di Dio Ce la prende ma come cazzo Non l'ho preso Non ci credo Vai Ammazzo No Tu cazzo Ho premuto Quando l'hanno fatta la scivolata Che cazzo Le mani fatte di merda Oh Bastardo Che è stupido Bravo Oh Non cagare la minchia Ah minchia Quel tiro era troppo forte Ciao Ma hai visto che fine ha fatto E che fai? Eh volevo Volevi Volevo Vai sbratto Non puoi perdere Ah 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 Dove sta Oh Stai schizzato Che minchia fa Oh il tiro di Dio Porca Porca Yeah Come si fa Il tiro di Dio Non si può prendere Si può Si può Ti ho fatto male Tieni Ciao Oh no Non tu sei ancora Io non sono bravo Brazzo Finiscilo Oh ma tu porti Oh Comunque portano Maiella questo Ogni volta che dice Vai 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 Brazzo 1 a 0 1 a 0 E pallo centro Boom Ok mi sono allenato Dopo di romper il culo Morri Dai ti prego Almeno qua No arriere Oh non ci credo E coglione Ma dai Oh sto fermo Così Prendo palla al culo Ma se io la faccio Entrare Sto di cazzo Non si muove Oh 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 Giampi vola Chi mi ne sbatte Oh Eri in vola Caffiata Non sono Di nuovo Guarda Giampi Secondo me Hai Sì ma sicuramente Non la devi lanciare Centrale Devi angolarla L'ho capito Che la devo angolare Però ogni Non l'angola Ha fatto quattro punti Così E poi Sto io Guarda Quasi Che ha fatto Che ha fatto Di nuovo No No Ritardato Ti giuro Ti giuro La levetta La giro Eri che non li tira Sti corpi Che merda Minchia Troveo With Authority Con Autorità E vabbè E Giampi Tec Eliminato Proprio Con Con estrema facilità Dai Tu non parlare Che adesso Ora perdi Mi fa male La spalla Però Mi fa male La sticchia Final match Final match Final match Finalmente Io contro un murro In finale Sembra quasi Fatta apposta Però Non è fatta apposta Adesso c'è la rivincita E cercherò Di romperli Ma siccome adesso Brazzo mi ha rotto Il culo Io adesso Ti fa morri Forza morri Vai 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 Già la fine Che sei dalla mia parte E tutto E tutto più bello Dai Vai morri Fa gli tiri quelli infami tuoi Ecco Oh l'ha presa Bella Mamma mia morri Il tiro infame Dai No 14 punti Ehm Ah com'ha riso Oh 10 punti Ah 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 Mi ciavezzo Di merda Ti spacco Mi ciavezzo Spacco colpo Se non hai capito Ah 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 Che culo Ah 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 Che culo Morri Ma morri Ma morri Ma che mi stai combinando Morri No Brazzo Prendi questa bella caramella di merda Ti devi insultare così No Porca porca porco Vabbè Oh ma sempre centrale Mi sono Aspetta Mi sono nato un nervosito Cristo santo Dai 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 Diri che ti faccio Brazzo Proprio tu devi andare Aspetta Io Mi sono fatto rimontare Come un cretino Uuuh Madonna Uuuh Il tirifame Ecco qui Uuuuh Brazzo A casa Ti sei concentrato Eh Paz Sulla merda Cosa è bubonica Ti deve venire Cos'è da questa caramella Lo so Tira della merdina Nemmeno le con le torre Sono così Mortire Oh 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 Ah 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 Sessione Il colpo di Dio Oddio Oddio Oh Oh Minchia salvataggio Questo tiro vale 10 punti Attenzione Potrebbe essere Ma tu cazzo Ma questo Sei metta a fogo lo scudo Porca merda Aspetta Mi doi recuperare Oh Murri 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 Non è che può funzionare sempre Brazzo Tipo così Funziona No Vai Oh No Non lo so Zitto Oddio 13 punti No Minchia che culo Mamma mia Mamma mia Ma sei un Ricarica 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 Bello Dai Questa partita È veramente Arcalio Palma All'olio di Palma All'olio di Palma Ma porca merda Questo Lì dove non batte il sole Lì Where the sky Are so blue Brazzo crew ragazzi Come potete vedere Dalla sua webcam È veramente concentrato Sì sta tutta testolina Rivolta verso l'alto Ok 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 Che ha detto Che fa Porca donna In generale Senza specificare Oh Oh Sto cazzo Di tiro del merdo Aspettione Brazzo on fire No di nuovo Oh ma te Ho fatto il cazzo Con sto tiro a pallonetto Di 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 Buttana Minchia brazzo Tiro che vale 7 punti Che farà Ciao Un repito Tutti con sto cazzo Di tiro Vincitore Sono troppo forte Sono troppo forte Allora ragazzi Ha vinto il torneo Morri Esatto Senza aggiungere Quindi ragazzi 15 mila di like Un prossimo video Insieme A loro Magari facciamo un torneo Un po' più ampio Con tutte le Illuminati crew Magari io faccio solo Lo spettatore E non gioco Che è tanto uguale Dai Ti alleni un po' Comunque ragazzi Ringrazio Giampo e Murri Un saluto Un grande Grandissimo abbraccio E al prossimo video Ciao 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 Ciao